Wi tid i d-ittwalin TQ5, akka teẓram ussan-agi kan i ɣ-yeǧǧa yiwen usleɣmay ameqqran n terbaɛt n JSK, yeǧǧa-d later deg-s, mačči d yiwet n tsuta neɣ snat i t-issnen, i t-id-imlalen, u yessefreḥ aṭas Iqbayliyen acku yewwi-d azal n 11, akka kan umi neqqar les titres, n telɣuɣa, ama n teqbuct, n Tefriqt, n Lezzayer, ar taggara. Ihi, nerra-yas tajmilt s wudem n tira, nenna-yas a wi yufan ad nehder fell-as i wakken ad t-nissin ugar, d unebgi-agi d Maziɣ Arḥab, uma yesniɣ, azul fell-ak a Maziɣ. Dda Racid, azul fell-ak, azul i wid i d-aɣ-d-ittwalin, que ce soit di tmurt neɣ dagi, s lferḥ d ameqqran, tanemmirt i TQ5 ɣef nneɛruḍ-agi. Maziɣ, keččini d ilemẓi, d anefray, arbitre, ur d-temmugreḍ ara am tsuta-nneɣ, Stéphane Ziwotko, acku nekkni nḥeḍr-as, nwala-t. Keččini ur t-twalaḍ ara, maca teɣriḍ fell-as aṭas, aṭas, u tnudaḍ ɣef tudert-is, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu i d tamuɣli-inek ɣef Stéphane Ziwotko. Di tazwara, Dda Racid, tanemmirt. Tis snat, nekk akka personnellement, yeɛni akka s wudem-iw akka, ur walaɣ ara Stéphane Ziwotko, j'ai pas eu l'honneur akka de le connaître. Meɛna, amdan ad d-inadi amezruy n JSK, ansi d-tekka, anwa akka asleɣmay-agi i d-yewwi, akud akka i d-yewwi akka JSK azal n 11 n warrazen, gar-asen xemsa n talɣuɣa, snat teqbuc Tefriqt, yiwet teqbuct n Tefriqt daɣen, parce que en tout, yesɛa trois coupes, trois coupes d'Afrique, deux coupes de CAF et une coupe, Super Coupe. Une coupe Champions League. Oui, une super coupe, voilà, exactement, voilà, teɛreq-iyi. Donc, a Dda Racid, nekk nudaɣ-d, ufiɣ belli d akken netta daɣen yurar ddabex uḍar dinna di tmurt-is di la Pologne. Il jouait en tant que milieu de terrain, yetturar di le milieu de terrain. Et puis, c'est 77 alammi d azal n 1991, isem-is yesleɣmay tarbaɛt n la JSK, teẓram la JSK, mačči d ayen ara d-nawi, mačči d ayen ara d-nawi deg wawal neɣ di sin ma nesɛa la JSK. Lqern u sin iseggasen, iqqim akken dima d win iḥemmlen tarbaɛt-agi n la JSK. Ladɣa aṭas i ttafeḍ ahat ur ẓrin ara. Stéphane Ziwotko d aḥbib akken Meɛtub. Aṭas i s-yeqqaren, aṭas i k-yeqqaren, ladɣa akken k-id-iniɣ, yuɣal amzun zemreɣ ad d-iniɣ d aqbayli, uɣalen ssawalen-as At Ziwotko. Neqṣer ussan i iɛeddan, yenna-yak yiwen, yenna-yak tellement iḥemmel tamurt n Leqbayel, iḥemmel Leqbayel, yenna-yak il s'est intégré, si je puis me permettre de ce mot, il s'est vraiment intégré dans la société kabyle. Tettwaliḍ amek teɛǧeb-as tmetti taqbaylit. S tidet. S tidet, Maziɣ, nekkini cfiɣ-d Ziwotko, ma kečč ma kni ma tella JSK, surtout di Alger, xaṭer ma truḥ akka Lḥarac, kečč ma kan nettwali, yettɛeddi-d akkenni, ma yeffeɣ neɣ ma yekcem, tini d tamusni-ines yid-s, akka physiquement, maca ma iwala akkenni le palmarès-ines, akka i d-tenniḍ 11 les titres, ur ttasen kan akkaki, mi d-yusa Ziwotko, ad ttmektiɣ ahat wigad ur neẓri ara, ilul di 9 yennayer 1920. Immut ihi 10 furar 1922, donc 102 iseggasen di tudert-is. Yesɛedda, akka i t-id-tenniḍ keččini, si 77 alamma d 91 di JSK. Mi d-yusa kan, yufa-d lḥal JSK tewwi-d yakan le doublé championnat Coupe d'Algérie, maca miren, seg imiren i yeṭṭef, nekkini i yeṭṭef JSK, walaɣ belli la touche n Ziwotko tella-d. Iwacu? Xaṭer seg wasmi d-yusa, ɛawed si 80 ulac aḥbas, si le titre ɣer wayeḍ, pratiquement, Donc, yewwi-d le savoir-faire professionnel i yesɛa, la technicité, d acu ahat ixuṣṣen isleɣmayen n tmurt. Donc, nwala le travail physique, nwala, même sɛiɣ imdukal-iw llan d imyurar n JSK i d-iḥekkun, i k-iqqar di tallit-nni, i k-iqqar, il nous fait travailler comme, donc, c'est pas par hasard ma tlab JSK un match 90 minutes, ulac aḥbas, parce que la préparation physique, Zewtko, c'est pour eux, c'est une religion. Donc, acu d tamuɣli-inek, a Maziɣ? Absolument. Ha? Di tazwara, Racid, di tazwara ma nemmeslay akka ɣef la préparation physique n Stéphane Zewtko, aṭas ur neẓri ara que Stéphane Zewtko, il n'était pas simplement qu'entraîneur, il était aussi un psychologue pour les joueurs. Tura akka, parce que akken ur nettettu ara ḥedd, il était entraîneur netta d Maḥyeddin Xalef, di Chance Rebbi tudert-is. Anda llan, Maḥyeddin Xalef ixeddem mliḥ ɣef, c'est-à-dire ɣef la ponctuation, le sérieux, quoi. Ixeddem ɣef le sérieux. Maḥyeddin Xalef, a Maziɣ, il était plus d asefrak, côté manager. C'est un management i ixeddem le respect du timing, yesɛa la discipline, il impose la discipline. Neɣ akka? Ouais. Il imposait vraiment, Maḥyeddin Xalef, il imposait vraiment une discipline à Rachid. Di lawan-nni akked Zewtko, mais le Zewtko, il était un psychologue. Yettmeslay-asen i imyurar, ixeddem-asen la technicité, yettwali-asen les techniques i kul akka. Daɣen, netta, il s'impliquait vraiment di tikkal-agi n wurar, les technicités n wurar. C'est-à-dire, ma kini la JSK, et, bon, akken ur k-neqqar, je vais pas dire du n'importe quoi, mais qqar-as, le football, c'est vraiment sa pratique. Twalaḍ acu k-d-nniɣ, neɣ yewwi-d akked JSK 11 n warrazen. Donc, mačči kan akka a Dda Racid i d-usan 11 n warrazen, lukan mačči d axeddim-nni d'arrache-pied, un travail professionnel akka. Qui tura actuellement en tant qu'arbitre de football, je peux comparer JSK les années 77 à le Bayern de Munich de tura. Ouais. Akken i k-yeqqar umɣar n baba, akken i k-yeqqar umɣar n baba, nettruḥ nettwali, ma turar JSK di Tizi Wezzu, di Lezzayer, di un peu partout di tmurt n Lezzayer. Yeqqar-ak ma ad kecmen ɣer wannar, amzun d akerz, akerz n akal, d akerz. Leɛben s leḥrara, s nnif, c'est-à-dire, ils ont la rage de vaincre, quoi, vous voyez. Sɛan cceḥna-nni n teqbaylit deg-sen. Zivotko a réussi à faire passer le message i yimyurar-is. S tidet, s tidet. Zivotko, akka i t-id-tenniḍ, yella yelɛeb di Pologne, iga d asleɣmay di terbaɛt akkenni n troisième division di la Pologne, il tenait absolument ad iffeɣ tamurt-is. Tezga-d yiwet akkenni, une opportunité, l'échange gar Lezzayer d la Pologne deg useggas-nni n 76, 77, dɣa sauté sur l'occasion, la fédération de Pologne tefka-yas-d tagnit i wakken ad iruḥ Lezzayer, dɣa iruḥ-d, imuger-it-id Musawi, i t-id-imugren akked kra les dirigeants à l'aéroport, mi tewwi kan akka i d-nniɣ, JSK, le doublé championnat akked, isem-is, la Coupe d'Algérie 77, imiren yella yezdeɣ di l'hôtel di Lezzayer, xaṭer mazal JSK tella imiren le 5 juillet, mazal le stade n Tizi Uzzu ur yekfi ara. Donc après, mi yekfa le 1er novembre, yuɣal iruḥ yezdeɣ di Tizi Uzzu, yuɣal am akken d aqbayli, ils l'ont adopté Leqbayel, akken netta daɣen iḥemmel aṭas Iqbayliyen. Yella win akka ad d-ternuḍ a Maziɣ, d aseqsi kan aneggaru, nebɣa kan tili d taḥawalt tamecṭuḥt ɣef tudert n Stéphane Zivotko. Yella win bɣa ad d-ternuḍ? Acu ad d-rnuɣ a Dda Racid, nniɣ-ak lukan nezmer ad neqqim akka ad nemmeslay ɣef Stéphane Zivotko, ur yettqadar la wakud, la umḍiq. Wagi, c'était juste, yeɛni cwiya kan si tudert de Stéphane Zivotko, parce que il s'est vraiment intégré dans la société kabyle. Yuɣal d aqbayli, d aya kan sɛiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt a TV5 akka mi ɣ-tefka kan nnuba-agi. Tanemmirt-nwen, neǧǧa-wen talwit. Akka, a Maziɣ, tanemmirt-ik u tanemmirt yakk wigad i d-ifkan yakk afud i JSK, i tt-yerran anda akka tessaweḍ, s aswir ameqqran, ama d imyurar, ama d isleɣmay iqburen, neɣ d iselwayen n JSK iqburen i d-yeǧǧan later. Ssneɣ akk tajmilt, ihi, sya nemlil d tedwilin i d-itteddun, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.